La Vieux Robe, 1852. S'il est vrai que les morts, la nuit, quittent leurs pierres pour se désaltérer aux bénitiers de pierre, aux vases de granit sur leur tertre placés, Robin, ne restez pas dans votre lit glacé. Il est, chez les vivants, une âme qui vous aime. Bien souvent, elle est pure, un lait avec sa crème, dans votre bénitier versé jusqu'au bord, car cette âme chrétienne est fidèle à ses morts. Et tant que sous le ciel vivra cette bonne âme, vous aurez ici-bas tout ce qu'un mort réclame. Dans votre bénitier des offrandes de lait, et les fervents soupirs tombant du chapelet. Dans une lande immense, au seuil de ces chaumières, bâtie en terre jaune et couverte en bruyère, Mona disait un soir, « Hélas, ma pauvre enfant, es-tu là, malade, et sur l'herbe étouffant? C'en est-il fait de vous, ma fille, ou mon ami, qui, la nuit, près de moi reposiez endormi? En tournant mes fuseaux, je vous gardais le jour, pour vous sauver des loups, et vous, avec amour, léchiez mes vieilles mains. Oui, ces mains maternelles, qui d'un lait trop pesant soulageaient vos mamelles. J'étais heureuse alors, mais que faire sans vous? Ah, la mort aujourd'hui avait frappé deux grands coups. Voyez ce flanc gonflé, quel bruit, quelle secousse, et sa langue qui pend. Ô ma blanche, ô ma rousse, s'en est-il fait de vous? Cher soutien de mes jours, le ciel n'enverra-t-il personne à mon secours? Le vieux Robin parut, un bâton de voyage l'aidait à soutenir son corps ployé par l'âge. Tremblant, il reprenait haleine à chaque pas, et, la tête penchée, il se parlait tout bas. Pour sa grande science et sa grande fortune, il fut, et bien longtemps, cité dans la commune. Mais assez bien partagé entre de mauvais fils, par eux il fut chassé, l'homme aux cheveux blanchis. Seul, au bord de l'Isole, à cette heure il habite, une loge en genêt par lui-même construite. Heureux encore pourtant, là, plutôt qu'un docteur, chacun vient visiter l'habile rebouteur. C'est Dieu, cria Mona, c'est Dieu qui vous envoie. Et la vachère avait un front brillant de joie. Pitié, Robin, pitié pour ce cher animal. Vous savez comment vient, comment s'en va le mal. Reprit le vieillard en secouant la tête. Elle doit grandement pâtir, la pauvre bête. Vite, chauffez de l'eau. J'ai là certaines fleurs, des herbes. Sans mentir, j'empêche un grand malheur. Le foyer allumé, les plantes salutaires, dans le chaudron béni, avec de grands mystères, bouillir. Et la vache à l'immense fanon, du boire la liqueur merveilleuse et sans nom. Or, voyant respirer sa vache plus à l'aise, Mona, qui par degrés elle-même s'apaise, disait, et ses yeux gris, son visage ridé, son sein d'où chaque mot s'échappait saccadé, en elle tout riait. Regardez-moi, bonhomme, je me sens rajeunir. Ouida, me voici comme au jour où je dansais avec vous, pardon, des rosaires de buis, quand vous me faisiez don. Lorsque vous me nommiez la fille sans pareille, toute mince de taille et de couleur vermeille. Et moi, tout en roulant les graines du chapelet, à vous voir si galant, et vert, et grand de lait. Faut-il, ô mon vieux Robe, qu'enfin je vous le dise, je vous aurais suivi de grand cœur à l'église.
Ô premier amour, fleurs de notre printemps, ils ne vieillissent pas ceux qui vous sont constants. À 15 ans, j'ai cueilli une fraîche églantine, et ma main l'enferma sous la page latine. Plus tard, refeuilletant mes livres d'écolier, blond ami que jamais on ne peut oublier, j'y trouvai l'églantine. Et fleurs et poésie ravivèrent mon cœur à leur double ambroisie. Fleurs de notre printemps, ô premier amour, jusqu'au bord du tombeau vous embaumez nos jours. À quelque temps de là, des bruits dans la peuplade, des bruits tristes couraient. Le vieux rab est malade. Je saurai le guérir, dit la bonne Mona, et lui rendre le bien qu'un soir il me donna. Le lendemain, à peine au ciel paraissait l'aube, Mona partit. La vache, avec sa blanche robe, devant elle marchait, secouant son jabot et marquant sur la terre humide son sabot. Quelquefois s'arrêtait pour brouter un peu d'herbe, puis s'en allait encore grasse, lente et superbe. Sur son front étoilé des cornes en croissant, s'arrondissait, sa queue et son poil frémissant. Autour d'elle chassaient les bourdons et les mouches, et ses grands yeux roulaient défiants et farouches. Mais sa bonne maîtresse, une gaule à la main, tâchait de la hâter dans l'agreste chemin, et, tout en souriant à l'horizon qui brille, doucement répétait « Allons, allons ma fille ». Mona trouva gisant, sous son toit de genêt, l'ami de 60 ans que la fièvre minait. « C'est vous ?» murmura-t-il, « ô chère et digne femme, j'aurai donc là quelqu'un pour recevoir mon âme. Tous ils m'ont délaissé, ces fils ingrats, mais vous, cœur plein de souvenirs, vous les remplacez tous. Merci. » Puis des soupirs, des tremblements, des plaintes. Ami, je viens chez vous, comme chez moi vous vîntes. Oh, merveilleux savoir, charme secret et fort, mais je veux, à mon tour, ranimer votre corps. Saine et sauve, ma fille est là devant la porte. Buvez de ce lait doux et fumant qu'elle apporte. C'est un baume. À présent, tâchez de sommeiller. Il dormit. Au réveil, cherchant à l'égayer. Eh bien, l'avais-je dit, vos couleurs sont plus belles. Vous sentez la vertu des fécondes mamelles. Voulez-vous, au soleil, avec moi faire un tour? Ça, riez, mon vieux robe. Faut-il aller au bourg? Moi, je reviens toujours à cette rêverie. Faut-il quérir le prêtre afin qu'il nous marie? Ouais, partez pour le bourg et marchez promptement, car je veux recevoir encore un sacrement. Le dernier. Chaque instant m'enlève de ma force. Mon âme veut enfin briser sa dure écorce. Joie et peine aujourd'hui pour moi s'en vont finir. On semble cependant ce monde tenir. Quand je ne serai plus, mon âme, chaque dimanche, sur ma tombe en passant, que votre front se penche. S'il est permis, mon cœur vers vous s'envolera. Puis, le prêtre venu, le vieillard expira. Humble fut le convoi qui suivit votre bière, ô rabbin, mais ceux-là qu'on vit au cimetière étaient de vrais amis, et se souvenant tous de vos bienfaits passés, car ils priaient pour vous.
Sous ses coiffes de deuil, sa cape de femme, cher mort, oh, vous deviez entendre une bonne âme, celle de qui les pleurs coulaient à flot, et dont rien ne pouvait retenir les sanglots. La nuit, quand vous errez vêtu d'un blanc suaire, voyez comme est paré votre lit funéraire. Un tapis de gazon le couvre tout entier, et du lait jusqu'au bord remplit le bénitier.